Ce vidéo a été sponsorisé par True Vision, distributeur agréé de caméras de surveillance Hikvision à Maurice. Rising News vous présente une nouvelle émission, Les droits des citoyens, animée par Maître Siddhartha Awadar chaque lundi à partir de 19 heures sur notre site web et sur notre page Facebook. Chers internautes, bonsoir. Bienvenue dans notre émission Les droits des citoyens. Ce soir, nou tem se la koripsion e nou ena Met Siddhartha Awadar ki pou koz de sa size la. Met Siddhartha Awadar, bonswar. Bonswar. Enn lot gran fleo dan Moris, se la koripsion. Ki lalwa prevwar? E ou bizin okouran ki ena enn lorganism ki ne depi plis ki 15 an preske, se l'ICAC. L'ICAC inn amenn dan nou sistem, se enn bann institision ki la pou sevir kont lakoripsion. Kan nou koz koripsion, nou bizin konpran ki nou pe koz koripsion dan le kontex bann dimoun ki travay dan gouvernman. L'ICAC so pouvwar limite a bann dimoun ki bann civil servants e ki travay dan gouvernman. Kan ena koripsion a sa nivo la, se l'ICAC ki pou rant ladan. Alor, ki li enn minis, ki li enn civil servant, ki li enn dimoun ki travay dan enn kor paraetatik, tou sa bann organism la, bann dimoun ki travay ladan, zot ena bann responsabilite de drwatir. Zot bizin exers zot travay dan enn fason drwat. Si zot pe pran faver agos, adrwat, zot pe pran bann lanvlop anba latab, zot pe fer bann deal, tousala severman reprimande, reprime par nou bann lalwa ki an viger lor bann zafer koripsion. Koripsion, nou koz bann economic crimes, bann krim ki dimoun komet dan le kour de zot travay. Anou dir ki ena enn tender ki'nn advertise. Aster ena bann dimoun ki pou desid lor sa tender la. Dimoun pas par deryer, pas par ti laport, zot al get sa bann dimoun la, li dir, "Abe, nou pou donn ou enn larzan, fer nou gagn tender la." Sa se enn lexanp de koripsion. Kan nou koz lor enn sime, enn dimoun, lapolis aret li, li dir, "Misie la, ala mo pe donn twa 200 roupi, larg mwa, les mwa ale." Sa se koripsion. Enn dimoun ki servi so pozision pou li ed swa enn fami, swa bann dimoun, la osi, li enn form de koripsion. Enn dimoun ki servi so pozision e so bann kontak e so pozision pou ed bann dimoun, sa osi enn form de koripsion. Alor, nou pe koz plizier tip de koripsion ki existe e ki zordi Moris sibmerze sou sa fleo de koripsion la. Zordi tou zafer, e nou dres papie la, nou get enn kou si pa kapav drese. Abe, zordi, labitid tou bann Morisien, depi ou pran pli ti dimoun ziska dimoun pli ot, lakoripsion inn anvayir zot lavi. Alor, li inportan pou nou pa rant dan sa ze la. Li paret, kouma dir, fasil pou pas deryer, pou pey enn zafer, pou gagn lavantaz. Me so konsekans, bien grav. Alor, nou bizin fer atansion ki nou pa les nou anbobine, swa par bann dimoun ki dan bann pozision inportan, ki dir ou, "Abe, si to amenn enn lamone, mo pou kapav dres enn zafer," ouswa non pli nou pa vinn selwi ki propoz sa a ki ke se swa. Parski selwi ki propoz e selwi ki reswa, toulede pasib de bann penn sou nou lalwa. Bien souvan, nou trouve ena sertin polisie, kan zot aret enn dimoun, esey donn li enn lamann, e sa dimoun ki pe gagn sa lamann la, li rod soudway le polisie. Dan enn ka koumsa, ki polisie la bizin fer? Oubien, si polisie la mem pe demann bribe sa dimoun la, ki dimoun la bizin fer? Dan ninport ki ka, kot polisie la pe dimande ouswa dimoun la pe done, toulede gagn drwa al lapolis. Li al raport sa toutswit. Enn sitwayin ki est approché par enn polisie d'une façon indécente, li gagn drwa toutswit al konsign enn depozision. Pou enn polisie ki enn dimoun inn fer enn propozision indesan ar li, li osi li gagn drwa al raport sa. E zordi, l'ICAC li an plas pou li invit dimoun vinn raporte, Vinn dir seki pe pase. Parski san ki dimoun raporte, pena matier pou nou fer bann pourswit. Alor sa, tou sitwayin bizin konpran, pa rant ni dan kote done, ni dan kote resevwar. Ki bann pouvwar l'ICAC ena? L'ICAC ena pouvwar pou fer lanket. L'ICAC, apre kolaborasion avek lapolis, li gagn drwa aret dimoun, e l'ICAC, a la limier de so rapor ki li pou avoye kot direkter de pourswit piblik, pou demann bann rekomandasion si pa bizin pourswiv, swa pa pourswiv. Met Siddhartha Nawadar, mersi.